Bantu bakuthi makokuqala mandibulele ngothando endinika lona nenhlonipho endinika yona kwezi content zevidiyo ndizenzayo. Ndiyabulela man, intle man into endindenzela yona. Inhliziyo yam idada emafutheni. Ndibulela kakhulu nindibonisa uthando kwinto endiyenzayo. Ndizawuqhubekeka ke ndithe gqolo ndiniphathele ezi ndaba. Kodwa mandithi mandibulele khona ubhuti ondifuna umbulela. That is why ndisenza le video. Ubhuti Siviwe Hlangwana. Bhuti Siviwe, enkosi man. Into eyenzekayo kubhuti Siviwe, undithumela imessage ndihlala apha endlini. Undithumela imessage ethi, "Emfondini, ndifuna ujula something man, noba incinci kanjani, imali ke ngoku." Ndithi mkhulu wami wesi ndibroke because into endiyenzayo ndiyenza ngothando, andibhatalwa noba ndiyaphi ndizikhuphela kum epokothweni. So loo nto ijulayo akho ngxaki. Iwomkhuluwa ndithe kapheli nomzuzu emingaphi, imizuzu emibini qha wayijula. Qha utheme angayichazi uba yimali amount engakanani, wayijula yakhala efowunini ti xa ndisithi yho yenza umehluko kanjalo imali andinike yona. Ndizama ukuthi bhuti Siviwe Hlangwana, enkosi man, ndiyabulela. Sure bhuti, nakanjani sithini? Short yam man. Ngabanye abantu abandithandayo ke aba bazawumhlonipha, ndifuna uyi-editha ndimkhuphe. Ndizama ukubonisa nje abantu bayandithanda. Ndizama ukuthi bhuti enkosi man, ndiyabulela man kwento yendenzele yona. Yabona yenze umahluko kakhulu laa mali leya ondinike yona. Kangangokuba nangoku ndike ndazula izolo ndakhangela indaba endisifunayo. Kodwa ke mandithi mna ndinguSandiso Phaliso, ndiniphathele ezinqaku ndingaseKapa ePhilippi.